Hello guys. Pait ini bagan kua mo. Tu na. Da dep pynkhooid ki. Tæ pait. Kamno yoh phi pynkhooid i. Yoh biang hi mo em ro mo. Tæ sñiawbha u comment hapoh comment box mo. Pait tu chitu nang rap khian tæ charum rap kamai mo. Pait tu channel tu tang rap khian pha mo. Ya. Tu mo. Channel tia la am hi. Ta pynyoo ni phi. Ha. Sa por wan. Tu da tæ hi. Wa pra. Tæ chamani. Ta kamno. Ha next video tæ ye pynyoo ni phi. No katno jingkama jong ki lane update mo. Tæ jing. Ini kwai. Hadooh phi yoo, phi yoo. U khait mo. Khait i ki kamno. Ini met kwai. Sñiawbha ham dam mo support. La jing support jong phi tæ ye leh pynmih i video. Pait ini channel ni i bagan citron ma. Bagan citron tæ em bi kwai chakhap ma. Yoo phi ya. Pait kwai chini dang dak khian ma. Phi yoo ki chakhap. Kani da poi hadooh Khlehphang. Tæ da tu yoo pynyoo video phi myntu. Tæ tæ hi mo paralok, bye bye. Chamani next video. Bye bye.